Croeso i esblygiad Cymru. Mae'r oriel hon yn adrodd hanes Cymru ar draws biliynau o flynyddoedd, o graig foel i dechreuadau bywyd hyd at amser y deinosoriaid. Fe wnaeth y deinosoriaid ddiflannu 65 miliwn o flynyddoedd yn ôl, ond mae ffosilau yn ein helpu i ddysgu amdanynt o hyd. Gall unrhyw un yn unrhyw ran o'r byd ddod ar draws ffosil, ond mwyn ei deall go iawn, mae angen help arbenigwr arnom. Dyma Lucy, paleontolegydd yn yr Amgueddfa Genedlaethol Caerdydd. Lucy, beth yw ffosil? Olion anifeiliaid a phlanhigion a oedd yn byw amser maith yn ôl yw ffosilau. Pethau fel trilobitau, daeilredyn a phlanhigion eraill, amanitau a cregion eraill, ac of gwrs esgyrn a ddanedd hefyd. Ond mae ffosilau yn cynnwys hefyd traciau a marciau sy'n cael eu gwneud gan anifeiliaid fel olion traed. Rydw i wedi bod wrth fy modd y deinosoriaid ers oedran ifanc. Felly dwi wedi dod ac ychydig o fy hoff deganau deinosor. Gobeithio y byddwch chi'n gallu dweud ychydig bach mwy wrtha i amdanyn nhw. Beth allwch chi dweud wrtha mi am y deinosor yma? Yn anffodus, nid deinosor go iawn yw'r pterosaur. Ydych chi ddim? Na. Oce. Beth am y plesiosaur? Na, nid deinosor yw hwn. Pleurodon? Na. Ammonite? Na. Sarcosuchus? Na. Beth am y Tyrannosaurus Rex? Ie, deinosor yw'r T-Rex. Reit. Felly mae pob deinosor yn fawr, yn ddychrynllyd, gyda danedd miniog. Ydyn nhw? Dim o gwbl, roedd deinosoriaid o bob clw a clun i gael. Fy hoff deinosor yn yr amgueddfa yw deinosor a ffug fel hoiedyn o'r enw Edmontosaurus. Roedd yn bwyta planhigion a roedd ganddo lawer o danedd arbennig i i'w malu yn ddarnau. Roedd yn deinosor eithaf fawr. Roedd rai ohonyn nhw dros 12 medr o hyd. Ond roedd rai o deinosoriad yn fwy na hynny. Dyma esgyrn coes y Patasaurus ac mae'n enfawr. Roedd y Patasaurus tua 2 waith mor fawr ag Edmontosaurus dros 20 medr o hyd. Roedd yn un o'r deinosoriad sauropod mawr 4 coes gyda gwf a cynffon hir. Ond nid oedd pob deinosor yn mawr. Roedd yn clawr o deinosoriad bach hefyd fel Hypsilophodon a oedd tua maint ci, dim ond i 2 fedr o hyd. Ac of gwrs, mae adair yn fath o deinosor hefyd, yr unig deinosoriad sy'n dal o gwmpas heddiw. Felly, gyda'r fath amrywiaeth o deinosoriaid yn y byd, ble roedden nhw'n byw? Oedd yna deinosoriaid yng Nghymru? Roedd modd dod o hyd i deinosoriaid dros y byd i gyd. Yn anffodus, nid ydym yn dod o hyd unrhyw esgyrn Tyrannosaurus yng Nghymru, oherwydd nid oes gennym unrhyw gregiau yma o'r cyfnod hwnnw. Ond mae'r deinosoriad rydyn ni'n ei darganfod yn Nghymru yn rhy hen. Mae rai o'r olion traed deinosor gorau yn y byd wedi ei darganfod yng Nghymru. Cafodd rhain ei darganfod ger y Barau de Cymru. Yn agos at cle, y daeth merc 4 oed o hyd i olion troed ffosil yn ddiweddar. Nid oedd modd i ni dweud yn union pa deinosoriad a dawodd yr olion traed, ond gallwn dweud pa mor fawr oedden nhw a gallwn difalu pa fathau o deinosoriaid a allau fod wedi eu creu.
Roedd y rhan fwyaf o deinosoriaid yn bwyta planhigion, a dim ond rai ohonyn nhw fyddai wedi hela anifeiliaid eraill. Ac rydym hefyd weithiau yn dod o hyd I esgyrn a ddannedd deinosoriad, a hyd yn oed sgerbydau deinosoriaid yng Nghymru. Yn 2014, cafodd darganfyddiad cyfres iawn, sgerbyd math newydd o deinosor mewn creigiau ar y traeth ger Penarth. Cafodd ei enwi yn Dracoraptor. Deinosor ifanc oedd hwn, nid oedolyn, ac roedd yn eitha bach, dim ond tua 2 metr o hyd. Fel Tyrannosaurus, roedd Dracoraptor yn bwyta cig, ac roedd yn cerdded ar ei 2 goes gefn. Ond roedd yn byw filiynau o flynyddoedd cyn y T-Rex, a dim ond cefndryd pell iawn ydyn nhw. Felly, fel y gwelwn, mae gan yr amgueddfa lawer o ffosilau. Mae hyd yn oed ragor y tu ôl yr clenni. Mae gan yr amgueddfa lawer o ffosilau anhygoel y gallwch ei gweld pan fyddwch yn ymweld, ond mae gennym lawer mwy yn ein storfeydd y tu ôl yr clenni, dros 700,000 o ffosilau. Mae hwnnw yn ormod o lawer I ni ei harddangos yn yr orielau, ond 10 artistiaid a grwpiau i'w gweld yn ein storfeydd. Ond mae gennym hefyd ffosilau mawr, fel y benglog ichthyosaur hon o Penarth, gyda I clygaid mawr a clawr o dannedd, miniog, pigog. Gobeithio eich bod wedi dysgu llawer mwy am ffosilau yn barod ar gyfer eich ymweliad nesaf ar amgueddfa. Cofiwch, gallwn eich helpu I adnabod ffosilau yr ydych chi wedi canfod eich hun. Efallai y gallwn adnabod deinosor hyd yn oed.